Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün otelde slime yapacağım. Hemen malzemeleri tanıtayım. Tutkalımız, şampuanımız, durumuz ve su ve borakslı suyu hazırlayacağız. Başka bir şey varsa bir de kabımız var. Ondan da ekleriz. Şimdi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi tutkalımızdan dökelim. Yeterli. Hemen kapatalım. Birazcık karıştıralım bunu. Şimdi suyumuzu ekleyip gelelim. Birazcık sanki fazla koydum gibi. Ama neyse. Bence Şimdi, birazcık tutkal dök. Gerek yok. Duru'yu koyalım. Duru yani İşte duş jeli. duş hele evet. Bayağı koyduk. Duş jelimizi koydum. Şimdi karıştırıyorum. Mikserle de yapabilirim arkadaşlar. Evet, mikserle de oluyor. Şimdi Bence bayağı bir su kaçırmışsın. Şimdi şampuanımızdan döküyoruz. Şöyle göstereyim. Otelin şampuanı. Şöyle. geri yerine koyalım. Ben karıştırıyorum. Şimdi borakslı suyu hazırlayıp gelelim. Oluyor arkadaşlar. Evet. Aslında biz dökmedik. Şimdi çok azıcık dökeceğiz. Sana söyleyeyim bu sıvı olacak Oluyor. ama güzel olabilir. Birazcık üstten alalım kamerayı. Çok değişik toplanmaya başladı. Evet. Aslında kaseden de toplanmadı, kendisinden toplandı. Bence bayağı bir boraklı su döktün, katı oldu. Olmadı, güzel oldu kıvamı. He? Güzel oldu kıvamı. Bilmem. Belki de güzeldir. Çok güzel kokuyor. Duş jeli koktu. Şimdi biz bunu yapıp gelelim. Evet. Arkadaşlar yaptık. Şöyle birazcık sanki sıvı oldu ama güzel oldu kıvamı. Şu altı da silelim bence, ıslak çünkü daha da sıvılaşmasın. Arkadaşlar otelde olduğumuz için peçete de koymamışlar odaya. Ya koymuşlar da belki bitmiştir. Aslında tuvalet kağıdıyla silebiliriz. Onu alalım. O da yoksa ben istersen göstereyim mi? Sen arkadaşlarla oyna, ben Tamam. de. Evet arkadaşlar, slime böyle oldu. Elimize birazcık yapışıyor. Güzel oldu ama güzel yaptı. Ben ilk başta katı olacağını düşündüm. Ama güzel oldu slime. Geldim. Evet geldi. Birazcık elime yapıştı benim. Evet arkadaşlar, ben önceden yaptığım slime. Şimdi Ahmet'in slime'ına geçiyoruz. Şöyle çıkartayım kabımdan. Kıvamını beğendim arkadaşlar. Ben de beğendim. Güzel kıvamı. Koptu. Evet. Çok sıvı ya birazcık. Elime birazcık borakslı su alsam mı acaba? Vazelin sür diyeceğim de vazelin bizde kaldı değil mi? Arkadaşlar bu arada yarın otelden gidiyoruz. Evet. Yolculuk videosunu çekeceğim, otelden çıkış videosunu. Bugün de şeyi çekebilirim. Oteli Akşam tanıtımı. evet. Sonra aquaparkı biz çekemeyeceğiz. Aquaparkı. Çünkü belki balkondan çekebiliriz. Çünkü ben hastayım birazcık. Ahmet de birazcık boğazı ağrıdı. Gece çok kötü oldum ben. Şu an bağırarak konuşuyorum arkadaşlar. Evet. Burnumuz akıyor. Belki benden sana bulaştı diyeceğim de nasıl olacak o? Benimki senden önce vardı. Yani senden önce değildi, işte vardı. Neyse. Hadi slime böyle arkadaşlar. Keşke piresi de getirseydik. Değil mi?
Yani ama neyse şimdi oynayıp videoyu bitirelim diyeceğim de arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.